aiga stolega iga 80s ntwanyolete e factory ya wente cross guwega kana jite nanyolete kende nkyale ngoro machine njale ngoro mugabana olio ntanganirete nanyalete kubeke machine yororo lakini machine ye tiyalenge okoraga investor yale ngoro mu gusi kuruku mabiria mugakoyo ngataka ngasoke kuroro nkamubekera liberera sana nkamtenye matoke tulikogora sababu teyo factory ye koberaga mabiri wetera nabasani babo ate korungumbu na nyara kwimukie factory akarusi machine kiri cyarwete Europe akagenda America ayichinda akoyikuru China natogo kwana bonoiga mabiria kurwe safe factory ya matoke nkoro siare umugati welitoke nkoro asiale donut nkoro siale kangumu nkoro asiale obosi ne amasaba ali amatoke nkoro siale ndagira yecyombe bona iga bantu nkukora bali binte ebyonsi pi aiga 80s lakini yo ne investor yanyalire kubeka kibesa kiaye asigasi Elia kabere avocado ndayote banga ekarna alenge ndayote ngaliri na alenge mu mujumbe na nyolete musaada no musaada yeka na nyolete na decide tinga abantu bayitugusi basumeke chi avocado gikoro kwa hash avocado na ntemete karibu 1050 musiyengima ningena ntemete na bali basumegete umwaka 2017-18 bono nkoni bali avocado ili asha avocado lakini chi avocado jiri chinkoro nchi abwate mechando ikegere chi kugunda bwango ikibwata amacha amange e factory wetera aba British mbaye nanete eros gugaiga karatu achete naga asete abantu ku British High Commission bakanyara batwachi machine kicyale ngoro investigacha mnangu kwana lero abantu aba Swedish abamba twete kigali kianda kiregali e constituency kire constituency ne bwate gali gusangirira chi avocado lakini gali kinjanya gutumeka esenge nje abantu boke ba decide koleta chi avocado korunka wocheti siga na avocado chiri egento chigo kolerwa echikomitwa chigo toba kwalengena chiagunde lakini echikomitwa chiaso kya mabuta echinyeni amabuta abasubati bakoroseri etuki cosmetic ama ebintu byonsi pia wangina bako yaka amabuta ya avocado nara koroseri lakini mabuta haya tarikoni bukenya yarangi mabuta tarikoni bukenya kera ndo konyara kwenye gora abwa teligo